thu tei kai mak khe ki. Ganv ganv thu tiang reng reng lou the, ganv nai na, kum mak si nai. Weather climate hei, rainy season khou thu kum guang tang mak ni nai. Bam ni bam khang sini, sei nganvna charuk tara bam khang sini, Ravguangc rui, zay lou ta, ta lou pa khou sei ni kum tuang, kadaw gaymei, sei kum khou na, aniu guay plan lou bam khou hei, sei hei, zara zian ni, gayna guang tang lam khou ta thuanc kumei tuang the, rey liam khou, na tuang, ya, tu cham chu introduction ni kum tuang, naimei tuang the, kumna sei hei gayna, zay guang loumei Ravguangc ta thuanc ku e, kumna, mbu mbu na, tuang members sap ta tini, kum guay, tuang na nunc guay, meipui, nunc guay pang, guang tang loumei khang tini, sei kaluai tana, Ravguangc tuang zauzian ta, kaluai tana, Ravguangc hu khou, aniu guay, meic guay nunc hu khou, thuanc kumei ni dau the, aniu chairman ni ta, zaylou bammei tuang leadership bang khou hei, aniu ta kaina, bammei khou hei. Nai khat khat thu, maansei tuang panty khou hei. Samei khou ni, suaimei khou ni, Ravguangc tuang ministry de na bam khwan sini, matat khat thu, peyna tension, guang guang tuang luan peyna nai. Tabui sw tina, mei, question karak la hei, kumna, aniu guay, kak khou, rap ni thu, Ravguangc na aniu guay kak khou hei. Akumh nina sw, thuy thuak lou mak de ni, twmei tuang, Israelmei karapou pu la kumna. Gaeng thuy dawlou ni, dawlou lou mak cho twmei, meic ram, meic ram tuang question, meic guay na tuang table tuang question tei kumna, nai, tuang nai, nai, kumna, kumna sini, Ravguangc nzianlou ni thu, nzianlou sak nge, twna, maansei tuang timei hei, tingkum tuan, November, sek, azu tuang di thu ko. 10 tha. Hei kumhmei tuang timei ni zay guang ta tang e khou ta. Kaluai tana thuanc kumei tuang the, dui nimei tuang ganv dak khou kaganv ni peyna, nang nuh mak khe, katuang appointment nai mi tuang the kumna. Meic guayna, kalum gay khang, ram tei tei kai gay khang. Oja na short sharing ni short the, mi tuang hu khou hei, kumna. Ai, taleina, program tei meic guayna khang thu, issue pat mak sini, tuang, hei lam khou ta, kumna. Paliang kilou tei Bible la chiam pa ni, how tuang tei guay tei kai khou. Monday morning devotion program at GMEM office on 10, 11, buru na khat the, se kum chi dang ni, tuang, tingkum hei tuang ta the, kumna ti ma, dala ni tuang information ta 5:30 AM ta lam exact time hei, guang lam khang kaluai kaluai dan tuang ku e, zay lam hei Stephen Kamsuan the, kumna, short sharing, Rajian Panmei, Office Assistant RBCC, Loumei John, salou the, Lanpatmei Lu, Hymdaih Lu, 356, than khang kaganv la o, gui ta the, kana Lanpatmei Ravsuai tei, aniu tuang chairman, gui di kamei, program ka print lom ta kum lang khang na pa pat ni tina de, aram tuang sir ka squam swna kataw zan za la tu thau pu zan bam si pey ni nai na, program print lom ni tu, kan khai bam ni, chabuan na bam ni, ma ra pat ni nai de, katuang pressure ka sir sw sa bam tuang e. Riuloumei tuang na sa ti hei, gui di kamei chairman mei swlou ni, gospel short sharing hei, Oja Rajian Panmei, assistant, RBCC kla tuang ta Loumei John tuang ta the, ta kamei pou hei, present, sw bam the. Luaimei Lu khang ta Hymdaih Lu khou 402, na guang the, Ravguangc bam tei. Luaimei tuang ravsuai, kumna. Suai puni the, akana ravsuai, nimloumei tei, Oja Rajian Panmei assistant, kamei kata rui na kumna lou puni. Prayer point hei, kumna kalummei tuang dam ta salou the. Prayer point, number 1 khou GMEM hei, kaganv tingsaengna, gayna Ravguangc rui na, nduak guangloumei khang ta thuanc kuloumei tuang, prayer point dai, thuanc kuloumei tuang ravsuai the. Sei nganvna, 2007 khou rui na, 2025 tuang nganv tuang lung khou, zay guangloumei khang ta thuanc kuloumei tuang dam de, number 1 tu thu. Kana kaneimei khou rui na, Ruakmei gospel singer akhatni, choir guay khang, Ruakmei tuang accept, kaling zai tu aniu tuang RBCC khou bammei tuang gospel singer na ni, kabam baih baih thang, outside Manipur, kana lu peyna marammei zat na appointments lou twna, marammei le lat khou nganvna ganv kaniw tei, taw Nagaland khou bammei tuang, taw tribe peyna nai e, hei ni guay khang tei kamei suatlik ra pat di pui the, pey ni peyna, kamei katuang, cassette rapmei tu, hei kummei tuang commitment nai bammei pui, ganv kamei ni, suan tak bam the, baih baih nai, another baihmei tuang gospel singer peyna nai e, kana, taw tarung khou bammei pui tei ma suan bammei pui, hei kummei guay khang tei gospel singer, quartet choirs na, swmei ni guay, solo, ram de, trio, ram de. Gospel accept, gospel singer khang de, baih baih tuang, rock tuang khang singer khang tu, covers lou mak de, kalam tu kumna ki, Bible, biblical lung khou aniu khou ta ta nam zak rui, mi tei, Kaniw guay lunghlaic guang dat thu kaniw guay khatni kalum puni twmei ta. Point 3 khou ruina GMEM tuna chabuan guay khang kalum loumei peyna nai the, than chuina thanna mi kandiu khang tuang the, kumna fencing hei ranrai phat mak khang twmei hei kalumlou khou tuna guay khang the, meicpui guay ni zilauna lungc mak khang, Timothy tuang Bible lei kumna ni, kumna kachak thayna lungc khang, tadi, meicpui guay khang ni kalumlou puni. Point 4 khou ruina GMEM ministry hei gay mbu puna bam khang kazak khang the, akana, point 5 ruina third volume release sw nimei tuang duan khang, kumna release sw nimei tuang duan charit charitna bam the, luai zayna bam the, guay ni releasing khang hei part 5 ta khou ni twna ni aniu decide lou bam guay ni, Ravguangc ningmei gayranmei khou tei kumna tei ngam khou ni kazauhlou the. Kumna thu buna kalum tuang duan tu suai kariangloumei tei aniu tuang kazauh assistant pastor, pastor ta in charge na, kumna kalumlou puni the, kumna salou e. Bible na Psalmist 119 tuang verse 1 apa liakna, verses 6 phang ta pa kailoumei, kumna salou e, simei tuang guay khou ruina ai paduak e, kalam thu ai nang lat piu ni e. Kumna nang latryan guay tei ai ntang mak ge. Kalam thu nang kahak hei ata nchamloumeipu e. Nang latdyn hei adih ndeih cho, khuaydui ndeihmei sung ndeih e. Verses 105 ta 4 khou salou e, nang latdyn guay khou ai ningting laa tow e, kumna simei tuang kheiliak guay ta ai karaeng e. Kumna nang lat hei aphay khang kamei e, asaeng khang gaymei e, nchumhmei tuang latdyn guay hei piu khang swloumei, swloumei kalai dat langmei tuang latdyn hei ai ni, siang gayna tinam tu diu taw lan pat tuang lu tei, 356 kalou khou. 356 kalou khou. Meic guay num ta khat tingthauna ta gulou khou ni. Khan khan kaganv a, khou le kachu o, kakhou bam tan tan o, kata thai o. Lungmei pang khou bam o, suanmei ta khou. Kasini amu rio, kasuai ngam nai khang. Than khang kaganv la o, dih tan tan sini. Than khang kaganv la o, dih tan tan sini. Jisu le nang kaina bammei kan tei o. Jisu ta zauc ti thei, kata nang lui ni. Athei khou ta kummei, nang luk nunc how ni. Than khang kaganv la o, kata ti hu o. Kahu pa kasuak rio, Ngam parimei, Poubauhmei, aniu GMAN tuang kaipouc swlouna bammei, aniu khang suaihiam tiilouna bammei, taanv guay tina pang thaulouna bammei Ravguangc, Ravguangc nang ta kaganv mak ta e. Aniu ruina lu swan e, lau thuan pat pu the, reyliang nung kumna. Heikumna ruina guay lu swan e. Heikumna Ravguangc ta thuanc kuna ruina guay rui, puan duimei kaguay rui, duithuak luang azuh rui Ravguangc ta thuanc kuna bam e. He Ravguangc, aniu ni thuanc kuna bam e. Aniu ni Ravguangc nang ta thuanc kuna aniu lau thuan pat pu the twna aniu guay lu swanna bam e. Aniu guay khang panty ravgay rihgaymei tiilouna bammei khang ta thuanc ku bi tuang e. Aniu GMAN tuang office khou asei hei aniu meic guayna guang kariu chui twna, heikumna aniu Bumaengh tuang taku tei tu khou twna kawloumei ganv khou, aniu guay guang kachun chuimei ni guang kachunna bam the. Hei na ram mak ge, guang makna bammei nunc kakhou, nai guang tan ngam makna bammei nunc guay ni kumna naina ni bam di the. Heikumna sei hei thuidu hindona gayliangmei tuang lau thuan, gayliangmei tuang tingmik, Bumaengh tuang taku, taku khang, tu tow khang, khatni nzianmei aniu tuang oja, aniu Larjen Kalei, kamei ta hei ni kawlou twna kamei ni neihla na kumna guang lana bam. Mi tuang khuang ganv hei Ravguangc le nang kazauhlou o. Nangniw ganv khat kanei bammei bam tun tei ai rui kazauhna bam e, sa. Aniu tuang khuang ganv hei, mi tuang worship tuang ganv hei, Ravguangc nang tuang, nang kazauhlouna, aniu tuang ravsuai dawloumei tuang, lau thuan tuang suaihiam tei laa towna tuang khuang ganv. Amen. Kumna tau hei, riulung tuang sa the. Sai rui salou dat mei hei chairman kumna salou dat puni ho. Bang ti tu, kumna ta kan sini uza rui kadam ta la. Aniu gandai mei nunc guay rui ni zay lou thay tuang ni mak khe. Kumna aniu kummei tuang ganv khou hei, kalum chapmei tuang Bible la kang na sa, ra lina, salou ni ba tuang tini mpeyna nai e tiki, mi tuang tingmik khou thu, maansei guay guang tang ngam mak khe. Kala vice chairman sa tuang twna, ganv thumhna, ganv padeihna, heikumna guanglou the. Kumna zaeng na khat khat thu, arana sini kumna guang kalum panung ni nai. Heikumna bam di thina, heikummei tuang ganv hei kung hakna kumna, asei hei kung hakna kumna laa towmei tuang the. Heikumna asei hei nzianmei, singsingpu ta ni kawlou twna, heikumna, guang tanglouna bammei khang ta ni, layna makna thuanc kumei tuang the, thuanc kumei sa khou chumna thuanc kumei tuang lat twna mak khe, meic lungning thuanc ku chak khou tuang kumna nai tuang the. Kumna pastor, Sakti ta kawlou tuang the tiki kamei ni kasian swna, kumna kakhat ngam makna bam thena. Ai rui na zan khat khat thu, za khou tei hei kalum cham khang na thu, anei tu kumna ra ra ding e ni. Mei ti kumna, ai kumna sak sak e, ai rui kumna kakhatloumei atuang assessment hei, guang tu guanglou rap tuang. Kata ningtowlou loumei tuang, sa towloumei de ni. Mei ti Ravguangc ni nang nuh khou nai twna de, za de. Kumna sa e. Heikumna, pastor ta khou ni sa the, aniu meic guayna pastor ta ni, sam gay pung e twna ni kumna timlou tuang the tiki kumna tuang. Asei kumna guang tangloumei. aniu khang pu sa tanglou. Hei kumna, aniu meeting mak rui na kata hei kumna contact swna bam ta kumna aniu tanglou ni. Mi hei Ravguangc tuang zauzian dai liang rui the, na kumna, ai riuloumei tuang lam sa khou sa zauc tei kumna, guangna bammei, meic towmei na mei guay tei kumna, kaganv kum khak pui tuang de, hei kummei tuang ganv la khang na, ai ni salou ni de, than mak tin tu ni, meicpui swmei tuang, ram matil tuna swmei tuang, meicpu swmei tuang lam khou peyna kumna raclou na, ministry akhat swmei tuang lam khou kumna peyna ni raclou ni na bam the. Tiki thu, mei tei kaganv peyna kum the. Asei sini, sw bam na mak de, sw na tuan le kumna, ta tu hei, kum zap kan the, na kumna, salou na bam sei guang ta ngam mak kumna na. Hei kummei hei, kum tuang de the, asei hei kumna, kaganv tei kumna laalou ni, kumna ta, lou mak ni, thuanc ku the, guanglou na bam na guay, thuanc ku the, thuanc ku tuang la tei, riuloumei tuang la tei, kumna sa ni bam tuang the, kadai swna, zianmei aniu, Singsingpu tei thu, aniu ni katuang ministry, kaniw le twna ni aniu kamei rui na ngai ta kacham tow mak bam si thu, kaniw tuang, ngai diak thana arammei tuang, lwmmei chuan diak thana aniu tuang, hung tana, kumna, swna bam, mi tuang lwmmei chuan tuang, le twna aniu tu kumna, kalam akhatna swna, kariang akhatna swna, hei kumna ministry akhatna kumna kumna, lamluaina bam tuang the twmei tuang hei kumna, salouna kumna bammei tuang e, ningtowna bammei tuang e, hei kumna. Asei hei tau, za hu hei, sei kum thu bammei tuang hei tei, Tamenglong tu bammei kan hei tei. Hei kum thena, mei aniu meic guayna hei asei, za rui na pu thangc kan tatna bam si thu, aniu tuang, mi tuang GMEM tuang hei, mi tuang phuam hei, kumna muhlou mak na ni, hei kumna padei tuang na bam khang, mi tuang phuam hei zinzin zaza kaimei tuang ti mak na bam khang, na mi kumna khatni khalou ta, tana kumna khatni khalou o, aniu akhatna de twmei sa, kumna, ninglou o twmei sa mak the, kumna salou nimei tuang the, kumna katuang ministry khang sini aniu ni, kumna ningtowloumei tuang na, kumna nai ni lou khou, kumna nai the sei hei katuang, katuang gayka, gaycham khou, aniu meic guayna, lungclouna, aniu tuang panty hei, kasiamh sw khang hei kumna sw khou, kumna riuloumei tuang lat sa twmei sa mak the, kata ni, daina thuanc ku the, aniu guay mi tuang bam khou guang cham mak bam e. Aniu tuang hei, 2007 rui na, sw thau ni tei, ntaw nganvna tingkum ruhna chat ni, tingkum ruhna chat tu tang ding the ni, tingkum ruhna chat tang the, kumna, tingkum aruh tuang akhat tei thu kumna, aniu Ravguangc ta thuanc kumei tuang tei kumna talou kan the. Tingkum achui tang dat pa kan khou, aniu tu ki tuang sw khou tow twmei sa mak tei ni, aniu guay khou tuang na naimei ning di the de. Kumna hei kumna tei ni kumna swna bam puni, nai tingsaengna bam puni, kumna aniu kumna swna bam puni. Hei kumna kaikai khou kumna kumna ni lungc guang kan the, kumna bam khwan sini, Ravguangc rui na, sei nganvmei lungc khou ti de, gaylou datna, kumna third column hei ni padatna, padat nina kumna ni pat the. Hei kummei guay hei, Ravguangc ta aniu thuanc ku bam khwan the, sei tei Ravguangc tuang lat bang rui, aniu ta katiklou dat rui na, twna nunc guay khang, chabuan khang, meicpu khang, aniu guay khang, kumna katiklou na tei ni kumna salou tho, twna sa mak tei kau. Kumna ai thu, mi tuang lat rui na kumna, khou ni sini nang tuang kang khou ni khang zianmei tuang tei kumna nai. Aniu guay Ravguangc tuang hym ti daina bam khang the. Hei kumna swna khang the, mi tuang lat kumna, lou salou ni the, mi guayna ta, khatni Ravguangc tuang Tuang latkaeng ta lu swna swan bam nunc thei aniu kazauh tuang ni khatni swan gay zay khat the. Last sa kam kumna tuang GMEM chairman ni thunc ku e, board members ni thunc ku the, members ni board thunc ku e. Tuang thay makmei, kumna sini na, aniu kariu khou twna sa bam zun bam khou, aniu kum ni na ni na accept khou kai ku e. Lapou samei kumna, ta kanmei ran khatni tu kumna, aniu ni riu tu the, kai khatni ma de kai tu the. Aniu, mei khou kai bam tang bam sini thu, lu GMEM tuang lam khou mei ni raclou twmei tuang thay bam the. Khatni tei kena salou rey e. Lu khou le the, padaimei tuang tingkum khou ni, kumna ta sei kum ti kum luaimei khou ni. Nta khou kariu guay khou, kariu khou ni sa ngan la khou sa puna ni. Kazauh khou nu de khan nai ni mei de na sa khou ni. Mi so ta mi nu de rap lou kha pau khou. Kuan ni de the ai. Mi tuang staff nunc mei rest house mi sa nai. Nge transport, transfer tan kumna. Kuang lai ni nai. Nai bang zon hong ta. Sei khou kai hong ta ni nai. Tuang ni tini khat lou nu the ke. Rau ni dau sa mi plan nai da mi ke. Mi tuang khou kadam lau na sei he ra. Ning mak da na mi ganv khou. Lang da the. Ma khou mi ga ta kai khou ta na. Lou khou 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 na ra da ni lai la ni set lou. Ni khou niu. Ba ta sw thai hei khou. Ni wo tuang tu la tang. Sa le tuang zap pa lam chap mei. Ni tuang la kang ta niu sw na sa sw sa mei khou. Ba wo tuang la kang. Ni pa pa lum na. Niu. Kalum cham khou tw tuang lungning karimei naimei. Aniu zaucloumei ganv khou mak khatni la chang e. Aniu kummei ganv sw thau nguay rui na duang na, sw duang nguay di the. Aniu tau masing phau karemei. Tan khou rui khang ngam karemei nguay khou, tan ni duang na ni. Aniu tan nguay, mei members guay ni ni lana bam khou. Hou kummei thu, kummei tuang na sa sw ni sini, zay raumei mak, na ram raumei mak. Bam mei nai tu. Pi tau niu, mei ne khou ni lungmei khou sw tho. Mi kummei tuang organization mak tei mi kummei tuang form, ministry form nai mak tei mi tuang. Khatni khatni kumna thayloumei nunc guay rui lungning sing swlou nimei tuang, khalou nimei tuang lungning kumna, taloumei hei ni, mi hei Ravguangc hymdaih, mi tan nimei tuang the. Ravguangc tuang simrui tuang taanv twmei samei khou, katuang lakang Bible khou na nang ta katuang, ai sam tuang loumei tuang na, katuang lakang, niu, ai sam tuang ni tuang sam khou music khou, lu khou na kumna, ai sam tuang Ravguangc, ai sam tuang na tuang tuang the. Mi tuang kadan na nunc la kazauh nunc the, tw kumna nunc nai the. Mi kadan ni tan bammei tei na, lat bat ni gay sa tui la khe. Mi tei bammei khou, mi tuang kadan la khang kau bam tu tu the, mi dai sa mi tu the. Nani wumei ganv khou Bible sw wumei zauc chamlou khang, kalum lu kalang khat khat ta. Zauc tei ni kumna, na kang sa na pan kumna ni. Kan cham khou twna salou ni tuang e. Kalum lu lang phay khat tuang. Reng khai kanei rei kum pak kailou ni the, kanei rei kum pak kailou ni. Bible sw wumei rei, ni zauclou tho, ni sw lou, pak lou ni. Hymthuan pilu twna sa e. Ringhpouc khou swan o, he kandih kapwm. Neihlana Ringhpouc ta kalum o. Neihlamei lu swanna kama khou guang o. Ringhpouc hei Ravguangc e twmei thay o. Kamei rui aniu ta damclou e. Aniu hei katuang e. Aniu hei kamei nunc e. Aniu hei kalauziu nunc e. Swloumei masei tuna khou Ravguangc sw chuzaenghmei nai sw kan diu. Kalum lu twna sa bammei hei Ravguangc ta hymthuan lu the. Aniu sei aniu dungc kaduai lana, katuang lakang, aniu lu swna Ravguangc sw nung twmei mi hei ni, hymei pu rana Ravguangc tuang ningting kazauh, Ravguangc tuang ram gay panty kachak na aniu lam khou lou e. Serve the Lord with gladness. Ravguangc tuang simrui tuang taanv khat, ni Ravguangc tuang thun pu, ni lungning sing khou, kata guang thuan o twna salou ni khou. Neihlamei rui aniu nganv tak na ta, nganv bam nai e. Kazanc tu tabui zanc cho tw kan khou verse 3 salou ta. Ringhpouc hei Ravguangc e twmei thay o. Kamei rui aniu ta damclou e. Aniu hei katuang e. Aniu hei kamei nunc e. Aniu hei kalauziu nunc e twmei ni ta thuk twmei ta ni the. Sei aniu rui mi khou guang kaduai na. Lat baihmei la ram e. Lat baihmei la kang ni kazauh mak ni sw sw ni tuang kang ni. Lapou samei tuang ni, voice ni samei tuang ni. Aniu music lu swmei nunc guay kalum bammei twmei, gospel singer nunc guay khatni kalum khou sa ni. Gospel twmei la kang. Ravguangc tuang lakang kazauh mak kang. Ni khou ni dungc kaduai na sw bammei, Ravguangc tuang lakang ta. Tinu Bible khou saloumei tuang, dela bammei tuang lakang ta ni. Lu sw sa sw bammei tuang. Mi khou aniu kariuna bammei tuang duan khou, aniu thay ta e. Aniu guay tuang panty hei, kamei damclou tuang e, twna sa. Bible khou aniu kalum lu ta zauc key tha. Psalms 139:4 kum zauc tha. For I am fearfully and wonderfully made. Ati hei sarinmei tuang lulung khang damclou e, twna salou e. Pa pa la kum ni. Kalum lu, hei khat tam na skill tuang bam thei sai. Ai nang ta thuan e, kalam thu, Nang rui ata charynmei lwnlung khou damclou the. Mi hei ai nthanna thay the. Wonderfully and fearfully, the English Bible says. Mi hei la twna charynmei lwnlung khou. Mi tuang charynmei ta samei hei, fearfully, wonderfully sa bam twna ta. Meic ramh khat ta le compare sw khang ngam, kida khang na. Tang kalak mei tuang. Ramh khat le mi tuang cham mi ni, mi tuang mi tei le tuang cham hak le tuang salou khang na. Lwnlung ni tuang sa. Aniu tiki hei maansei na swna damclou e, maansei na swna damclou e. Kandih pui ram khou nai bammei tuang maansei swmei pang na, nang ta tiki hei kalang baina, nang ta tei damcloumei tuang. Mi tei tei ta, fearfully and wonderfully, charynmei lwnlung khou samei. Aniu mei khou ram ping ram bam tuang, charyn ham tuang lwnlung sa tuang. Ravguangc rui na kahym kazauh tuang. Ravguangc rui na aniu ta damclou tuang lou. Aniu ta siloumei hei, kamei rui na dam khang tuang pui ni, aniu zauc e thei se. Mei khou tei aniu ni, tani la lana kamei rui na maansei na ti damclou the. Kalum ni aniu tuang nai bammei tuang pumc lwnlung kamei dam kailoumei ganv khou, aniu mung khou, aniu nu khou, katuang ringhmei thiak tuang bulou khou twna, aniu hei kumna pumtan nai khou na, katuang suaihiam la tuang ta aniu hing bam. Mi hei aniu tuang nai damclou tuang e twna mi tuang sam sa ni. Aniu kalam kata na thuanc ku bam nai twna. How kummei rui lu swn thaymei na lu rui thuanc ku bam ni. How kummei rui thuanc ku na kalum thaymei na kalum, katuang ravsuai na thuanc ku bam ni. How kummei rui na, kummei ngammei kasang khou, mi khou tei na thuanc ni ta sa Bible sa lou, Ravguangc thuanc ku ni. Ravguangc thuanc ku nimei kalam ni na nai ni. Kummei rui ngammei khou, aniu tuang capacity level khou, the highest capacity level khou ni, Ravguangc thuanc ku bam nai e tw sa. Kazaeng thu kum khou salou mak kum. Aniu hei, mei rui ta, aniu hei tei mei rui ta ngam tuang e. Aniu guay tei charynmei tuang lwnlung rui na, damclou e. Aniu khou khwan gaymei tiilou e. Lu suan hei khang tiiloumei ni, Ravguangc thuanc ku bam. How kummei thu, swan ni sini, karu swan ting pang ngam mak na, kara lei ni ngam makmei nai the. How kummei rui swan ni sini, kakhwan pang ngam makmei nai the. How kummei rui na, nganvra gay ni sini gay thay makmei nai the. How kummei rui mi khou kazauh ni sini kazauh ngam makmei nai the. Tat pang ngam makmei nai the. Aniu mi kummei tuang simrui tuang nai, taanc kazauh ngam makmei thuanc ku bam nai e twna sa ni. Khatni ni, katuang e sa, mei rui damcloumei tlan, aniu rui sa nimei, aniu swan nimei, aniu taanc nimei, aniu pumc ni khou du khou e, Ravguangc tuang e twna aniu. Taanc bammei tuang duan khou tina khou, kahym sw ndauhmei khou, kahym lungc ndauh khou taanc bam khang the. Kummei sa kahym sw kachanmei khou, meic nunc guay hu khou, zakmei khou, kailou mak khang the aniu, ramh thay mak nai. Aniu Christian tuang simrui tuang taanv taanc khou hei, neihla tan tan nai, nungai tan tan nai, ryanramei ni riu de, man makmei ni riu de. Tabui kum tan chuka tan nungai ni riu de. Bible kathay ding kathay guang rui ganv khou, Ravguangc rui na, kamei rui nzianmei nunc guay ti hei nzian thaulou e, kakaulou e twna sa e. Kage naimei khou nuhlou e, kage naimei khou riaplou e twna sa e. Nang tei ni thuanc kuna bam. Aniu sei ryanramei zai riu bam de. Bible kan se Kolosimei khou Paul salou ta la kan nai e. Nangniw khou ryanramei mak khou sini, nkha ngamlammei tuang ram ryanra tu nangniw khou tiilou ni tuang de twna sa. Aniu mei guayna, aniu ni office khou dungc bammei hei ni tension nung, office tuang environment nung gay makmei ganv, nungmei ganv nai. Ramh khat ramh khat swmei ganv khou maansei na, maansei khat rui na Ravguangc simrui swmei twmei ni si hang tuang ta, kalungning bai bai rammei ganv khou, ai ning ga hak bammei tuang tuang ta ning zolou bammei ganv nai the. Aniu expect swmei tuang tanglou bammei ganv nai the. Kei thu expectation aniu sw tanglou bammei ganv nai the. Kummei tuang lamlimei bammei ganv khou, kumna aniu khou, taanv taanc khou ni kum kuk ganv nai. Aniu ministry khou, even church ministry ni the, even aniu tuang Christian ministry tuang, aniu tuang ministry ni bam. Aniu mi kum ganv tha riu. Tabui zaeng na cho, tabui tuang paap kandih kani lung bam sa. Mi kei thu tu ni thau bam mi tu the. Kummei sa thu Ravguangc tuang bumaengh rui na tho, mi tei nkha ngamlam khang, mi thu ai ngam mak khe tw pam thu tiilou tu ni tw sa. Kakhou lwm tiu lana aniu kakhou huayney twmei ganv khou, mei rui mi ta nkha ngam ni tu pumtan tiilou ni de tw sa. Aniu khou tiilou ni hei, mei rui aniu damcloumei tuang e, aniu hei katuang ni the, aniu Ravguangc tuang pum the tw ni. Khatni aniu hei kamei di the. Aniu guay hei Ravguangc mei ni the. Sei aniu khou bam aniu guay, GMEM tuang, mi hei solo ta kaimei ganv khou first album bammei ganv tei, how lana cho ani thaylou mak e, ani internet kha, mi lungning khou halou mak tuang. Kina, ta pou sa bammei tuang aniu, gay nai Nagaland khou bammei ganv, ai Nagaland khou 2009 khou 2015 na bam e. Bam tu bam tu bam tu. Aniu bam gospel lu hei, Thalou sa tei kaniw thalou ta ni kum TV ta. Mi gay ni ta aniu YouTube channel ra phan, WhatsApp nai hak mak kum smartphone se hui se smartphone ni ni ra. Aniu 2003 khou ai theological studies ta mi gay. BSNL hei, parai keypad phone sin bam mi ta. Sin nai hak mak kum sin bam mi. South India hak ke nam gay, kum ni sin khou ni ke sin khou ni ra. Bam bam kum bam. GMEN tuang ni wo. A khou kei bam doctor na, oh, mi tei kei thei tu. Khou ni sw bammei ganv ta king gay, king bammei ding ta ni kei bam na tuang, ni san gay ta tei nang sa bam ni the. Za Philemon ni, ram nung ma Philemon ni lu sw lam lu ni. Mi tei ni school khou bammei ganv tu, nungai si, king gay hak ni ni kumna, king bammei tau the. Kai nduang kum dan na, nai nduang sui na kum na kum dan mi kan ko na. Iniu tei ni sw lam the sa da ko na, ai nang singer di ke ke bam na. Ni kum ni san gay dai. Ravguangc tuang latkaeng ni lu sw sw lam ni pang. Aniu kamei ni pang ki ni. Sei ni ta na mi wo. Mei nunc guay rui thu, sei aram aniu tuang group ti, aniu tuang phone ti. Mi nunc khou ta kazauh ni pang the. Masai khat the, mi nunc pang the, mi kum ni pang the. Hei nunc pang the, hei nunc the, hei nunc the, pang the. Kalang lou the. Hei di kum guay na, aniu guay ti, Ravguangc mei nunc pang the, Ravguangc, masai guay na observe the. Mi khou hei, aniu tuang lat sa lou swn khou. Aniu tuang lungning khou, aniu tuang taanv guay khou, aniu mi tei. Kabah thei bam nai ta sa. Mei khat aniu masai khat khan tu siu e. Aniu masai khat khalou tu siu e. Mi khou tei aniu nai le phang tu nai. Mi kum di mi khou aniu tuang taanv nunc di tu phone khou. Aniu tuang phone di ti hei, GMEN phone di ti hei. Tina zauc khou thau khang tina promote sw kum ni pram. Kum sw ta mi khou tei na, zay bou kaimei tu sw. Akhatni Ravguangc maansei e na mei nunc guay na, mi nunc pang thu Ravguangc simrui swmei nunc pang the twna ngam thangc na, aniu guay ni baanchung lou kumna, howna, bammei ta. Mi khou tei ni, kim kei dammei, kamei keimei. Mi khou tei ganv hei hei nunc pang swn tuang khou tei salou ni. Ravguangc nunc pang e ni. Kamei rui damcloumei e, katuang e, khatni kamei nunc pang e twna sa. Khatni kalauziu nunc pang e twna sa. Bible khou na sa e. Atuang lauziu nunc guay ta akhwan thay de twna sa. Ravguangc lauziumei na nunc guay ta Ravguangc akhwan thay de. Aniu kai khou bam di de. Aniu tuang khouringh na. Aniu tuang kai bam bo khwan thay. Gin pu khat na kai gin lou khwanmei ganv khou. Sina bam de, twna bam de. Asang na swmei ganv khou. Kai bam bo na, sa bam ni. Mei rim akhwan thay. Aniu guay ni, Ravguangc rui na damcloumei tuang the. Aniu hei katuang di the, kamei nunc pang di the. Aniu kalauziu nunc pang. Ravguangc akhwan thay khou ni. Ravguangc akhwan thay khou tei thu, daw hei aniu guay khou, ta kanmei kan tu, mang khou rui kumna tei aniu, daw khou ni kumna, daw mak na, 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 ni zu rui tuang ni khou, taw ni the, ma khou khwan sini, mi tuang Bible khou nai bam tuang latkaeng khou guay ni, mi hei aniu guay, tiilou bammei tuang, katuang latkaeng tei kakhwan di ni. Ni Ravguangc lauziumei nunc swmei tei na, Ravguangc khwan na tabui cho twmei tei king na, aniu guay ta zaylou bammei nunc guay ta thei la ni, tana bam khana e twna sa ni. Ni sa i ministry tuang lau bammei nunc guay. Aniu guay sw thaumei na the ni, chana nunc guay nai the, aniu sw lau ni pang nai. Members nunc guay ni kre. Aniu sa mi tuang simrui tuang taanv ta bammei khou. Ravguangc tuang simrui tuang taanv khou ha. By chance khou ni sw ni, by choice khou ni sw nai e tw sa ni. Jonah tuang pui tuang na tat bammei na. Jonah tei ti ha, Nineveh thangc tat lana, ai sam ni tu de tw salou twmei ganv khou. Tu thangc tei thu tat khang tu liu ma es. Thangc tei thu rai riumei gay ra ma. Ravguangc tuang ai sam ni nunc guay tei rai riumei gay ra ma, ai ta ni sam mei na swmei he. Aliu thiu thiu na, ta ni kum ta zi kum na kaimei ganv khou. Duipui tei nunc kai ki Tarsis thangc ta nimei tuang hi kuak khana twmei na khou ta, mei khou na, kudungclou ra tuang. Mi thangc ni, ata ni the kum the twna katuang plan na. Ni kamei kai rammei ganv khou hi na nai mei kudungc ra khou. Mi thangc ni Tarsis thangc phung ta. Phung ta ni tuang salou ta, mi tuang lou ta. Jonah rui na Ravguangc, nang ta tho Ninevehmei nunc guay mai ngam puni the. Aniu guay thei ngam chang puni the. Kummei zaeng atuang latkaeng e sandolou o kaniw guay. Thei khou rui, kalou khou na sando khou rui samei. Kamei tat mak. Mei chang lei na, ai thi la tan chang. Kamei na ram khe. Hi khou bammei nunc guay tei na, tina ryanra na, iping na, ti kadalou. Tabui zaeng rui cho, twmei kaniw hei, Jews mei nunc guay tu. Kaniw tuang culture na. Ramh kha suaimei ganv khou. Thow man khou rui samei hei. Thow zaeng rui suai tu suaimei kaniw khou tu. San zauclou. Aniu pang khou san zauclou khou tu bammei. Mi kum thau kaniw tu san zauc mak na. Phu ding kum mak kan, Jonah khou. Jonah hei kakun khou zip mak mak na zip khou nei twna sa. Mei nunc guay rui na pingna, tu kum sana, kata kadang na, chadi bam kan, zip lou nung ding khou. Nang tabui zaeng na cho na guang si na. Nang thow cho tabui kum cho na kalam dinc mo. Jonah kalam khat ni pa na tin cho puri ni khou. Ai kum the kum the na kalam la kai puri na. Tabui thi sw khou na cho san khou. Ata ti hei, zei khang da kailou khou kumna, dui khang da kailou khou, da kailou khou kumna. By chance, ani ta, ta khou ni ta, ani khang sw ta. Ravguangc khang sw lu ta khou, ai ta ram ni the, ai ta ram ni the, sa ta ni, khang kai ta. By chance, ai riu riu di kina tai mi kum sang, kakhang chan lu kani, kakhang na ram e. Khang khat pu zang na hi khou dum mo ni hoi di na na. Kaniw nai bam tuang pui guay ta kei, dui khou dat thang, ganv pary. Kaniw guay ta kadi. Jonah khatna pu tu zang khou. Hi khou dungc bammei nunc guay ta. Kaniw guay ta. Nramei dui khou. Kum Jonah na hi, kha, hi khou na, siulou datmei ganv khou, dat keylou datmei ganv khou. Ravguangc na chamda loumei tuang. Kadaihmei khou rui na. Ru o datmei na. Kati hei zaeng ni thumh na, zimang kathumh kalai na thumh. Kha bam mak mei khou. Mi khou tw rui na kamei katuang lungding le la dat lana. Ai Ravguangc tuang simrui tuang taimei ta ni the twna kamei. By choice, mei khou dat pui dat. Ravguangc ni katu tei hei. Ramkiang khou. Ravguangc ni, kha pui tei, latdanv ti dat pui dat. Ramkiang khou, ani dat dat na. Mi khou tw thau dat na kamei, Nineveh khang kalum, Ravguangc nunc ai sam di na. Ani ta nunc tuang ta. By chance khou ta, by choice khou. Sei kadaw samei nai tiki. Apamei nunc guay ta bam tiki. Lu suan ba hei ni tuang lu khwan king gay tuang ta bammei nai, hei ni kum di sw. Ni suan bammei tuang lu na, Ravguangc khang na kang. Ni suanmei ganv khou, maansei nunc guay tin tina inspire sw na, ni, kalummei le kazak suan nai. Aniu, lam thay mak e ki. Ntalou talou khou, kumna ta, akhat na, Ravguangc nunc ai cham raclou, akhat na share swlou samei ganv khou. Aniu kalum huayney na. Huayney swmei tatmei nunc ta sa sw nganvna, aniu ni feel sw nganvna experience na. Ding bam pi ganv khou, rav bam pi ganv khou, zauc kei pi ganv khou, sip sip mak khang rap rap sw sw, mei tuang mei lungning khou confidence na rap bam pi ganv na. Aniu guay kum. Aniu kalummei hei Ravguangc khou power na, tan ki aniu tuang tan nung aniu power na, ni sa sw mei na. Ni sa sw zu zu ni. Aniu khang zu zu mei na, king bammei nunc ta nganvna. Kaniw khou, kaniw mik tui na, Ravguangc khou latkang ta makup sw kei ni, sw ni mak ta. Mikup ni pang sw o sa ni, sa i tai bam khou, i tai bam ta lui guay na khou, ta ni de, ta na, ai tu lui sw ni, ai tu, mi hei ta ni the, Joshua rui na, kamei le tan cham bammei nunc pang the. Lanlian na, Ravguangc tuang latkang ta pi mak thau ni ganv khou. Gay the, nangniw guay hei Ravguangc tuang latkang ta, hei kumna na sa bam tini, piu mak ram tho. Nangniw guay ta ni nimei ki tan zauc tho, nangniw ta ni nimei ta tho. Kummei sw ta ai le ka, kakhunmei sw na ta, ringh Ravguangc ta ni, simrui sw ta ni de, tau ta bam twmei ke. Kamei nunc guay ta sa. Nang theilay mak tho, theilay mi na sa. Nang tan tha ni ta ni de, kaniw mei guay na ta kan. Aniu guay tuang panty ni de. Ai tuang tai mak tuang tan khou. Ravguangc tuang simrui tuang tan khou. Kaling si tuang ta ni de. Joshua rui kalung ding tip na. Ai tuang mi tuang tan nung tuang pat la de. Ai Ravguangc tuang serve swmei, Ravguangc tuang simrui swmei. Alung ding sw ni de. Akai kakhut rui sw ni de. Panty sansa sw ni de. Asei khang kadaw samei tiiloumei ganv khou ai. Alung ding guayna ta ni de tu. Tan thau kumei ganv khou. Mei nunc guay na tuang lung ding thau kumei ganv khou. Kaniw ta inspire sw. Line zek na kaniw guay na. Asei khang nai guay ta, Ravguangc simrui sw kan mak ta, Israel mei nunc guay ta pary ni khang ta. Ni sei hei, GMEM ta ni leaders guay, senior leaders guay ta, mi kumhmei tuang khou nai loumei hei, ni khou suaihiam dai mak ta re, mi kumhmei tuang duan hei, ni Tamenglong hei nai thuimei hei, ni tuang Zeliangrong tuang context khou zauc khou kai twmei ganv khou, ni GMEM ta nunc guay hei rei. Prayer cell khou zut nai mei ki thu. Mi kumhmei tuang lau nunc guay, tau khou duna lu sw loumei tuang zay, ni ramei. Sa ni ni dai the. Tei kaimei ganv khou, kakhut na ni, kakhut na experience nai, apu lau the, zang ta ni. Apu lau le ni. Ni hei, oh, mei ni lu khang interest nai mei. Tei kaimei ganv khou, na ni pou le ra bam tu. 1980 something tra kani, kumna lu khang interest nai na the. 89, 90 zau ta kamei, tei kau le, cassette khat, pang lou, kamei lu compose lou, lu suan khang masei lang lou, kumna, suan kumna volume kanei thum tei lou. Mi thang datmei ganv khou, alamei kin mu datmei ganv khou kumna, Zion cassette na ni khat, palou dat na, mathang mathang speed. Na lu khou, ma ram khou na mathang ni sw ni. Tei bammei ganv khou. Interest na kum sw, kamei ni, lau ni na, alamei nunc guay tan du, kumna preaching ta ni sw. Nang ta aru khou mei Chaibung puni khou pari pari khou nai. Ram puni khou ching kau thu. Ngai ta khang, Advent Christmas na thang ngai le ni, kata khang ta mi tuang pui nai. Mi dau le ram kailou khou na, dilu khou na khumzi hei phai sa khou tu. Lai bung dang ngan mi, present tiang the na, tuang khou phung na kai. Kai mi khou kai mi, ta dam ni pun dai zang, pun dai zang phai sa tu mi khou. Kaniw home mi ki service khou du sw lou de sa na. Nap si tu mo na service tu de sa na ni. Ta thai ngai na ta mi tuang pari khou ra ka ni mu ra. Mi kum ni pang kani interest na. Aplau ni mu sw ni. Aplau ni mu tan du sw na sw khou tu za na ni mu sw. Tu do na mu sw ni. Zalou ni ga ni pang. Interest na na ti. Tu ni ga ni ta ni ni bam sw bam ni ta. Ni theology ta ni ta la na pa. Ni ga kum ga ta ka ni mu ga. Organize sw de bam ni ga. Kamei tau ma mi tuang lu tuang na ni tari na bam de. Mi kum tuang na. Sa ni GMM tu bam za bam ni tuang na. Sai mi kum khou nai mi ha. Mi khou member sw tuang mi na ni ni san gay mi sa ni. Mi tuang GMM tuang form hei. Rau ngu di mak pi san. Gay mak tu na gay bu ran na, kapung na pung si ran na, pung pung sa ni thau tu sa ni tuang the. Ni khou bam bai bai ta bam sini, ma kha le ni kulum tuang ni de. Ta kai ma khou zan ni nam ni the. Ni ta tan chak na we, ni sa suan mi khou, ma ni lu tu thau na gay ma ka the. Mi kum na guay na song sa na ni na ni ni san gay ta. Lam khou guay na khou mi na ni ta bai ni guay members guay ni. Ni khou sa suan na lu, ni lu sa suan ni tu ni. Thau na gay ni na zalou ni kum pi ni nai chang the. Kum dat ni tu guay na khou mi kum ni gay ni tu tai. Rau ni sing guay tu tai ni ta ni bam di khou ni sa lam ni. Thuk na ni rau ni thuk ku na bam nai. Zang tu tu zang so ni. Aniu guay tu mei ta nau tuang e. Aniu guay hei kamei ni pang e. Aniu guay hei katuang lauziu na ni pang e. Mi zang ni ta khang ta aniu ping khang mak ge, aniu khang ni ra khang mak ge, gay guay mei ni tidok ni de ni sai. Aniu khou khang khang ngam lak na puri mei tidok ni de ni sai. Mi khang aniu thuanc ku lana. Simei ganv khou ni, gaypui ganv khou ni, Ravguangc thuanc ku lou nai e. Aniu guay khou ryanramei guang mak pui thei, Ravguangc ta mung ku ganv nai e. Ryanramei guang pui ganv khou, Ravguangc ta ni ningtow ganv nai e. Mi kalam khou guay na khou Ravguangc ta ningtow ganv. Kadau sarap sarap kaganv kanu ti guang tuang de. Mi khang ni thuanc ku lana, mi tuang panty nai, kara gay bammei ta khou, panty ra gay bammei ta khou, mi tuang khwan ra ri gay bammei ta khou, mi pum ta nai bammei ta khou, mi tuang thuanc ku sa ni khou, tuang tuang sa la ngan sw ni khou. Wei, matam khou la. Ya the, kara sui, kara gam ni hei, ni wei, hei tuang occasion gay, kara mak hei, aniu wei tuang lungning sing khou, lalouna piu khang the. Laloumei na ram mak hei, taanv pat khang the. Pi tuang the, mauza ru khou ni, tuang family khou gay khou, tuang siam gay na, tilam gay khou, siam gay the. Panty nai sa ni taanv bun bam mak khou na, kumna sa ni the, prayer point kai khou hei, aniu guay, lu khat suan na khou, 402 ta, nang bam the, Ravguangc, ma suanlou la twna, kumna, mi guay na prayer point tei ai pa patlou the, kumna, lung, lung ni sw khou, lung tei how bam na ma khat ding thau na, na khou exercise. o. Kumna tau sa kumna, mei ta asa kaya, reymei khou GMEM kaganv tingsaengna 2007 khou rui na si kum guang dat ki tuang 2025, sui kapu ta ki tuang, kum de guang dat tuang pu lam tuang the, kaneimei khou rui na, Rongmei gospel singer nunc guay khang hei, kalumlou khou, karna kathumhmei khou na GMEM twna guay hei, katuang future, katuang present, kaguay guay thuina, kumna, Ravguangc tuang simrui sw bam khang, twna guay khang kalumlou khou, kumna, puiliakna swna bammei kana khat kanei pei bang guay kata ni kumna, rana kalum binlou khou, aniu guay ministry hei, oja rui sa kakum, aniu guay taanv bammei hei, Ravguangc khang de, aniu guay taanv na, twna the, kata khang kalumlou khou, pathai khou GMEM tuang ministry hei, kumna, gay pu thau bam khang, gay pu kalumlou khou, kathumh khou na, Phat Punum sa khou hei, releasing program hei pat tumei tuang, mei tuang kating kanei mi hei de lou mak ge, kummei tu ki, kumna, oja Sing katuang editing sw tuang guay tuang progress tei la tu kei tuang the, khou tu kalumlou khou, oja kumna mbuna, oja Rajen tuang family future, gayna, alam guay ni, taloumei bang chui khou, Ravguangc tuang simrui khou tei, ta mbuna pati ra gayna bam khou, khang hei, huayney mbuna khou, mei tuang tang ta, luaimei khou tuang offering khou tei ni, achaina rui na kumna, za ni. Ya. Hei guay tei ni sunu ni ram tuang tei ni, kumna kalumlou khou hei guay ta makup chuyna, makupna. Hym chuyna kya? Hei khwan ni, khwan ni khang si bam bo. Hei khwan ni aniu tu member ni the ni. Za the, hei khwan ni. Kumna kalumlou khou. Kan bai bai mei. Bai nu hei tau sa mi tu bai na the, kum sw bai nu. Ha? Kum sw bam bo. Kumna, kham khou tu, za, tuang kaikhunc khang tei, kumna, kalumlou, binlou khou, kumna sunu ri dam guay the, kumna, jana GMEM thei nganv khou gay bam dok loumei khang ta, thuanku loumei, kana, mei tuang gospel singer nunc guay khang, GMEM twna chabuan, akhatni, mipui guay khou membership sw bammei guay khang, kana, GMEM ministry tuang gay buna bam khang, third volume patmei khang, guay tuang za, Rajen tuang family khang the, sunu ri dam guay khang ni. Lum khou ni. Hymdaihmei. Rongmei singer, gospel singer mei mei na ta kaniw guay thay na bam tu sa. Tuna ni, meipu ni, meipui ni, suan na bam mei e. Hei na ram ke, GMEN tuna nunc guay. Tuna nunc guay, kaniw guay, suan nunc guay. Aniu lungc guang puni de, sw guang puni de, mi tuang khou tei ni. Maansei meic gay, meic gay, meic gay, Tingwang rui na pak bam tei. Aniu tuang puja, kaikhunc lungc guay khou, kaikhunc khou hei Ravguangc na rui na nganvna suaihiamlou o. Kaniw kantaanv ni Ravguangc nang tuang suaihiam di the. Heikumna nang ta nzianmei zaeng ruina taanna ta bammei tuang di the. Lu suanmei rui suan e, nang ta nzianmei zaeng ruina ai taanna bam tuang e twmei kumna katuang ministry hei ni gayna kumna kaniw tuang taanv hei, kaniw ruina talatloupui tuang bam khou, join khou talatloupui bam guay khou tei nang hym tidaina bam khang hei ni ram mak ge, nang na nunc guay hei puk gay zei gayna bam khang tei Ravguangc nang rui nkhavlou o twmei kalummei tuang the. Ravguangc swnuh ryanrana bammei kaniw, Gaikhwanliu akhatni Hymchuiliu kaniw nunc hei ni guang tang ngam na bam the. Kaniw ryanraloupui zaeng rui the. Kaniw tuang swnuh ryanra guay tei Ravguangc nang na latduaklou o. Hei Ravguangc, kaikhunc khou tii katuaklou mak khang, khatni mi tuang society khou tii katuaklou mak khang, kaniw pung gay zei gayna bam khang Ravguangc nang khou ruina healing laatowmei tei tiswlou o twna ni Ravguangc nang khou kalummei tuang the. Kaniw ta bam tuang la sw. Tingsa sa bammei suaihiam sa sina pou, nang zat hei la na tuang the, se na chui gay ni. Lou lungc khou, nang GMA members guay na twna se, nang zan khou, kaduai lana, nang tuang latkaeng ta pa palou, nang tuang latkaeng ta lu sw swlou. Nang guay, gen hei guay, nang tuang pui sam la bam tuang the. Nzianmei members guay ruina, mi tuang bam khou kaduai lana, kalum hei neimei khou, nang tuang latkaeng ta, samdet mei khou, lu sw lou e, pati lou bam silou e, nzianmei nunc kaina nunc swmei sw sw bammei sw nai lou e. Panty khou ni, nang rui ningmei khou, nang rui chwnmei khou, hik suimei tuang panty khou, aniu guay ni lungclou mak puni khalou tho. Aniu guay tuang panty kaniw tuang lungning tuang tini khou, kaniw guay tuang aniu masei tuang panty ti hei, nang rui na nang tuang baansiam ni gay di ta ningtow tat ta, lwncha gaymei tiilou bammei, khwan ari gaymei tiilou bammei tuang dou tina hei, Ravguangc hym khou piu ni the, tuang lungding tiilou bam tei, Ravguangc kaniw guay tuang lungding tei tii mulou riu ring tau de. Kaniw guay rui mi tuang kandih khou lou bam san ta lou bam sini, kaniw guay rui mu sa kei bam sini, kaniw guay khou khwan swna, mang swna nang rui chi khou lou thu tau de. Ravguangc kaniw guay tuang panty khou, nang tuang da gaymei tiilou tho. Kaniw guay rui khum sw sam nuhmei tuang, lwm nuhmei seng gaymei gaymei tiilou tho de. Kaniw guay rui na khum sw kummei ganv khou, nang zanc khou hik swmei, kham than swna, thaymei tuang sw swmei swna bam o. Nang hym ti lungcdauh ni swna bam o kha. Nang hym ti members swna bammei khou, sa hei puiliu swna bammei sw nai tu khou ni, kaniw guay tuang panty khou ni, nang tuang simlou tuang taanv khou zak bammei khou, sip simei puni sw, lwm nuhmei puni sw taanv bam khou, zaylou thanmei, ganglou thanmei puni sw, simlou tuang taanv khou, mei nunc guay rui howlou mei ganv khou, ziapmei tuang taanv khou, nang bam nunc ki kazin the, Ravguangc mei nunc guay lui ding the, salou bam kha khalou pura, nang tuang simlou tuang taanv taanv khou pura wa. Aniu guay khou ni laa tan tan mak ge, ryanramei ganv ni zu riu guay pura mak ge. Aniu guay rui na rung chang rung tu chang rung hei pura mak ge. Nang tuang aniu ta, tanglou nimei tuang bam tei aniu tang, sau kaimei tuang duilou aniu tang kai rui tuang duan mak pura mak ge. Mi tuang kandih tuang duilou khou aniu sa guay pui ganv khou, aniu tuang rung khou tuang ta guay pui ganv khou, puan zing ariu taw e, tingpuan zing ariu guay pura mak ge, bangla ariu azu riu taw e pura mak ge. Aniu guay khou chanmei azu riu taw e pura mak ge. Mou khou sini, aniu dungclou bammei tuang rung hei pura mak ge. Tiibou riu, changamei khou tikeylou riu ring pura mak ge. Nang ta riu mak pui sang, aniu guay tei nang rui zaylou ni bam tang mak san, mi tuang rung tei aniu guay khou kham nammei tuang ana, nang hymdaih khou zaylou tang mak khou, aniu guay tuang panty ni mak siam pura mak ge. Mei kathuna khou nang chuzaenghmei tuang tho. Sa hei aniu guay thu kani, mi tuang Christian ministry khou, GMM tuang ministry khou, nang chang ri tiilou o. Kaniw guay rui mi tuang, nang tuang latkaeng tei lu sw sa sw bammei ganv khou, mi khou hung tak bam khou sini, kaniw guay tuang latkaeng rui lu tei lu zauclou na, mei kathui lungning khou, gospel tuang preaching, nang tuang latkaeng samdinmei khou, tandai tandai bammei nunc sw bam tho pura de. Sa kaniw guay tuang upcoming programs ni guay tuang masut dai nai bammei tuang, mi tuang kaniw tuang album padak khou samra sw bammei, mi khou pura wang doi guay na hei ma silou e. Aniu maansei ni rui karang rang guay kum sw, yu tang thei lou ni, mi tuang ba khana e. Nang rui nzianlou o, sian ni sian na kasang gaymei tiilou tho. Se members guay khou khana gay bumei tiilou tho. Kaniw tan ni bam lou lou tina hei, kandih khou how gaymei rui bam pura. Nang tuang tingkauh khou nganvna how gaymei sw bam pura. Nang rui nzianlou, nang rui suaihiamlou, nang tuang lou tina khou, zan ta tuang lou de. Se members nunc guay rui, swmei nunc nai, pang nunc nai, sw nunc the. Se bam bammei khou, hung tang bammei maansei tuang khou, howmei tuang panty khou, swmei nunc nai bam khou ni tei pura bam. Nang tuang Calvary Cross sw lou mei maansei tuang healing sw lou na, kapi khou phay tuang nganvna thum tiilou tho pura de. Kaniw tuang ryanru khou, kaniw tuang zariu thu rian khou, kaniw guay pum khou ngam makmei zu tiilou sw khou pura de. Guay pum rari gaymei la taw lou na, nang hym ta thuanc ku lana, tat zu zu na, sa swn zu zu na, nang hym ta lungcdauh ni swna bam khou khang tho pura de. Sei aniu guay riulou bam the, ta khatni tam dat bam ni. Nang rui ningmei, nang rui swmei mak khou ni the. Mi kummei tu kamung daihmei khou ni kariu dat lana, nang hym ta khwan sa lana, bam sa lana khou, mi tuang bam ta ta dat lana, aniu guay na kai nzu lana, sei tuang neimei rui lung khou, kamei rui ta nimei tuang rui lung khou ta ni bam ni the. Ta lung kathina khou ni sa zay lu, sei tuang neimei rui lung khou ni Israelmei na nunc guay ta, ganv pui ganv khou, nang tuang mung ting rui na, tan sang tan tan nangmei tu khou, zingpui ganv khou, ryanra kaimei ganv khou, tabui kum khou sin tu kaimei ganv khou, mei ting rui ni guay ta sang zay lam tu, aniu maansei ni tuang panty tuang tingmei khou, ganv kathina khou ni sa lam tu, zingpui ganv khou ni ganv pui ganv khou, Israelmei na nunc guay ta sa lam tu, aniu maansei ting tu, na zay ta khou, thuanc ku e nunc guay sei ni tuang, piuloumei ganv khou, lwmloumei nunc guay rui na, nang ta thuanc kumei tuang kaipat sa ni offering tiilou ni tuang, ina swna ma silou e, Ravguangc aniu mbaanv pumc khou rui na ni swna tiilou ma sini nang nthaimei tuang post na ham thau ni, nang ni dai tiilou, sei tiilou bammei khou, tiipat khou nang ta khou ni sa silou e, Ravguangc ta punimei ganv khou, mi sw sini hei bu ni tiilou bam khou, kum tan gay ni khou, tuang tina khou nang guay rui na guang dui lana, nang tuang lakan sa swan samlou, katiulou, tuang tina khou, nang hymdaih swmei tu, guay rui mei kathiu rui na, kage nai nang tuang ni, Sw liangmei liangmei nang tuang sw twmei, nang bak na silou tuang ni. Amen.